Ilimmarfissap sanineqarnissaanut aningaasaliissutinnartussat ilaat 40 millioner koruunit aningaasaateqarfinnit pissarsiariniarlugit GP-miit qaammatini tallimani aningaasaninniartussamik atorfinitsitsoqarpoq. Ilimmarfik Pinngortitaleriffiup eqqaaniittussatut pilersaarutinneqartoq 8000 kvadratmeteritut annertusussaqartoq 1990-ikkut qiteqqunneranili nunatsinni ilinniarfiit ilaannit pilersinneqartussatut siunnersuutigineqarpoq. Pilersinneqassappalli aningaasat ikittuinnaanngitsut pisariaqartinneqartussaapput, pilersaarusioqqaarneranullu Inatsisartunit 18 millioner koruunit aningaasaliissutaareerput. Tassa siullermik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap Inatsisartunut qaffatsissimavaa siornaalli. Taamannak akilissuarmik ilimmarfiliortoqassappat. Taava avataaninngaanniit aningaasaliissutinik minnerpaamik 40 millioninik katersoqartariaqartoq. Tassa taanna Inatsisartut akuersaarsimasaat aallaavigalugu suliniartoqarnikuuvoq taassuma timitalernissaa anguniarlugu. Uagulli ungasinngitsumik tassa immikkut tassunga suliassarpiamut suliarinnittussanik allanik suliaqarnani. Atorfinitsitsinitsigut qaammatini tallimani. Anguniarparput taassuma aningaasaateqarfinni aningaasarsiornerup sakkortusarnissaa. Tassami isumaqarama uanga kinguarteqattaaginnarsinnaanngilarput Ilimmarfiup sananissaa. Tassa suliassaq naalakkersuisutigoortuninngaanniit Ilimmarfiup pilersinneqarnissaa annertunerusumik massakkut sulissutigineqassasoq aalajangerneqarpoq. Aammalu sulissutigineqarnissaanut piumasarisaasoq unaavoq sapinngisamik piffissaq sivisoorujussuunngikkaluartoq ingerlanerani nunat allanninngaanniit aningaasat pissarsiarineqarnissaa siornatigut suliarineqarsimasuminngaanniit sukumiinerusumik ingerlanneqassasoq. Taamaattumik sapinngisamik nukiit tamarmik Ilimmarfiup pilersinneqarnissaanut atorneqalernissaa suaarutigineqarpoq. Taamaattumillu aamma attaveqarfigineqarsimavunga nunat allani aningaasarsiornissamut tunngatillugu suliaqartuusinnaanera ujartuneqarsimavoq. Aningaasaliissuteqartoqarnikuuvoq pilersaarusiorneranut ilaalu ilanngullugit. Taakkua aningaasat eqqaamanerlunngukkukku 18 millionit atorneqareerput. Taamaattumik aammalu ilisimatusarfik, allagaateqarfik ilaalu ilanngullugit. Tamakkua sivisunerusumik utaqqeqqissinnaanngillat. Ilimmarfik sananeqanngippat, taava pinngitsoornata tamakkua ingerlatsivik assigiinngitsut ilaatigut nutaanik illuliuttariaqassavagut imaluunniit annertoorujussuarmik iluarsaasoqarluni. Tassalu taamaalilluta oorparujussuit immaqa tamaani atorsinnarlugit aamma ilimmarfiliorsinnaanngilagut saniatigut. Taakkua imminnut ataqatigeeqqissaarput. Tassa fundraiser isumaqarpoq fondi soorlu aningaasat, taava raiser pilersinniarnerani. Tassa imatut pisoqarsinnaavoq soorlu toqqaannartumik atorfeqartuusinnaavoq imaluunniit attartorneqarluni, soorlu uani attartorneqarlunga suliaqartinneqarpunga. Suliassaq imaluunniit anguniagaq aalajangersimasoq aningaasassaannik matussutissaannik nassaarniartoq. Taamaalilluni aningaasat pissarsiarineqartussat tassaasussaapput aningaasaateqarfiit arlaatigut iluasaarnikkut, pitsaasaarnikkut tunissutigisai atorneqassapput. Taamaattumik isumaqarpunga aamma Ilimmarfimmi aningaasarsiornissamut tunngatillugu nunat allaninngaanniit ilimagilluinnarpara nuannersumik suleqataarusussuseqartumik aammalu tapersersuisumik nipeqarlutik aamma uagutsinnut utimut saaffiginnikkumaassasut attaveqarfiginerisigut. Ukkumi 40 millionit soorlu pissarsiarineqanngippata, taamata susoqassuunga taava? Tassa Inatsisartut taamannak aalajangiisimammata taanna aallavigigallassuara. Uanga naatsorsuutigeqqissaarpara minnerpaamik taakku 40 millionit pissarsiarissaqqaarpagut. Aammalu una suliaq sakkortusarlugu aallartinneqartoq, uanga aamma tapertaliullunga aammalu sulisukkalunga soorunami. Oqaloqateqaqattaartussaavugut qaammatini aggersuni pingaaruteqartorujuunik tassani katersiniarnermut tunngasunik. Taamaattumik uanga naatsorsuutigeqqissaarpara taakkua minnerpaamik 40 millionit avataaninngaanniit aningaasaliissutissat pissarsiarinissaat. Pissarsiarineqanngikkaluarpatami. Immaqa taanna takorloorneqarsinnaagaluarpoq kisianni uanga upperinngilara taanna. Taava tassani Inatsisartut aalajangeeqqittariaqassapput. Taakkua 40 millionit pissarsiarineqanngikkaluartut Ilimmarfik sananeqassuaa. Tassalu soorunami uagut Naalakkersuisut Inatsisartut naalagarigatsigit taakkua oqariartuutaat tusaasariaqarparput. Tassa una pingaaruteqarnerpaaq tassaagami nunap inoqqaavisa, ilisimatusarfiit annertunerpaat nunarsuarmi piusussaavoq Issittormiuni. Aammalu ilisimasat ataatsimut katersorneqarsimaffiat annertunerpaasussaalluni. Ilinniarfiusussaannaannginnami kisiannili aamma Grønlandica aamma Nunatta Atuagaateqarfia toqqorsiviit, oqaasileriffik, ilinniarfiit peqqinnissamik tunngasut, ilinniartitsisunngornianut tunngatillugu iluaqutaasussat, ilisimatusarfik. Ilinniarfiit assigiinngitsut, nunatta naatsorsueqqissaartarfia aamma tassani peqataasussaavoq. Taamaalilluni ilisimasat Kalaallit Nunaannut tunngasut, Issittumut tunngasut, uaneralaannguamiillutik ilinniartunit atorneqarsinnaanera piulissaaq aammalu ilinniartunuinnaq iluaqutaaginnarneq inuiaqatigiinni ajornannginnerusumik aammalu eqaannerusumik suleriuseqarnissarput siunissami anguneqartussaaq. Ilimmarfimmi ilinnialerfiusussat tassaapput ilisimatusarfik, tusagassiornermik iniarfik, isumaginninnermi siunnersortinngorniat iniarfiat kiisalu iniarfiunngitsut tassaallutik inerisaavik Grønlandica, Nunatta Allagaateqarfia, Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik aamma oqaasileriffik. Iniarfiit pineqartut ilaat sammilaartigu. Isumaginninnermi siunnersortinngorniat iniarfiat napparsimavitoqqamiippoq. Pisortaanerugallartumit oqaatigineqarpoq taanna iniarfissatut naleqqutinngivilluni maannakkut atorneqartoq. Ja, altså bygningsmæssigt, der sidder vi jo i det gamle sygehus her i Nuuk, hvor vi har de to etagerne til undervisning. Napparsimavitoqqamiippugut, quleriit marluk iniarfittut atorneqarlutik. Inissaartitsivallaanngilagut, illorsuaq pisoqaammat ininik ilinniartitsiffiusunik naleqqunnerusunik amigaataarpugut. Manna qiianarpoq, iluarsaaneqartariaqarlunilu. Ukiorpassuarnilu atorneqartuarnermigut aserfallassimaqaaq. Altså bygningsmæssigt vil der være store fordele. Altså, vi får nogle mere tid. Ilimmarfimmiinnit ilinniartitsiffiit ullutsinnut naapertuuttut pigineqalerpata tunaartaqarnerusumik ilinniartitsineq pisalissaaq. Tamannalu pingaaruteqalissaaq bachelorimik 2005-imiit ilinniartitaaneq ingerlanneqalerpat. Altså, der mangler vi sådan meget af det her udenoms, Ilinniarfitsinni ininik atuartitsiffiusunik amigaataarpugut, soorlu computererfeerannguaqarpugut, ilinniartut tamarmiullutik tulleriiaallutik taanna atortariaqartarpaat. Init atuartitsiffiusut amigarmata ilinniartitsisut ilaannikkut ataatsikkut marluullutik ilinniartitsisartariaqarput. Taamaattariaqanngikkaluartoq. Ilinniartoqatigiit allanik ilaqarlutik ilinniarfigisassaannik amigaataarpugut, ilinniarfitta inissisimanera pisuulluni. Ilinniartullu ilinniartisullumi amerlannginnamik ilinniartunik allanik ilersorneqarnissartik pisariaqartippaat. Qulerutissaanngilarlu Ilimmarfik atuleriarpat tamanna pineqarsinnaalissasoq. Tassa tunngavilersuut pingaarnerpaat tassaavoq kalaallit inuiaqatigiit ilisimatusarnikkut ukiuni kingullerni siuariartorput. Aammalu annertunerusumik ilinniagaqartut, sivisunerusumillu ilinniagaqartut amerliartuinnarlutik. Allaat tattoqilluttut oqaatigineqartalerluni. Så er der andre gener, hvoraf det mest alvorlige jo helt klart er manglen på plads. Ilisimatusarfimmi init anginerpaajunngillat. Assersuutigineqarsinnaalluni ilinniartut nerisarfiat. 100 missaanik ilinniartoqarpugut. Ullut tamarluinnaasa inuit ilisimatusarfimmiittartut 60 missaanniittarput. Ataatsikkulli nerisarfimmiissinnaasut tassaapput inuit 15-it 20-t tungaanut amerlassusillit. Inissakillioqinitsinnut taanna assersuutissaqqippoq. Vi er jo inden for den bygning, som vi er inden for, og vi kan ikke løse problemet ved at lave tilbygninger. Det er en fredet bygning, og den er indrettet på en bestemt måde, og den skal Ilisimatusarfik eqqissimatitattut pineqarmat init imaaliinnarlugit allanngortinneqarsinnaanngillat. Init allanngortinneqassappata tamanna inatsisinik unioqqutitsinerussaaq. Ilisimatusarfeqalermat init atuartitsiffiusut ilinniartunut naapertuupput, taamani ilinniartut 15-20-ummata. Inuiaqatigiittullu taakkununnga aamma naapertuuttut inuiaqatigiillutik. Ullumikkut pissutsit allaalluinnaarput, taama ikitsigisumik inuiartoqanngimmat inuiaqatigiinngimmaallu. Ilisimatusarfimmut attuumassutillit, tassa inuiartut inuiaqatigiittullu katillutik inuit 120 missaanniipput. Tassuuna ilimmarfissaq 160 millionit tagginneqarmat, taava taakku 40 millionit pissarsiarineqarniarlutik. Taava ukua sinneruttuut 120 millionit. Taakkumita suminngaanniit aningaasaliissutigineqassallutik? Tassa Inatsisartut taakkua aningaasaqarnermut inatsimut ilanngullugit akuersigisariaqarumaarpaat. Piumasaqarnikuupput 40 millionit katersussuasi, taava sinneri aningaasaliissutaasariaqarput nunat karsianinngaanniit. Kisianni aamma tassunga allallugu oqaatigilaassavara, ullumikkut iluamik allaganngorlugu pigerinngikkaluarlugu. Tusaamavarput kititsinni neqeroortoqalersaartoq, allaat immaqa taanna sanaassarsuaq 160 million pallillugu akeqartussaq. 25, 30 million missaani akikinnerusumik neqeroorteqarsinnaallutik sananissaanut. Taamaattumik soqutiginartorpassuit qaammatini makkunani misissuinitsinni ingerlappagut. Taakkualu aamma soorunami tigussaanerulerpata Inatsisartunut ingerlatinneqakuttuussapput. Partiit amerlanerit Ilimmarfiup pilersinneqarnissaanik tapersersuipput. Partiili ataaseq tamatumunnga akuersaarani. Tassa Siumuminngaanniit pingaartilluinnarparput ilisimatusarfeqarfissap piviusunngortinneqarnissaa pimoorullugu aamma kinguarteqqinneqarnani aamma Atassutikkut naalakkersuisooqatigiinnerani tamanna isumaqatigiissutaavoq aamma siornatigut IA-kkunni suleqateqaraluarnitsinni aamma taanna isumaqatigiissutaanikuugaluarluni. Tassa Inuit Ataqatigiit Ilimmarfiup pilersinneqarnissaa Inatsisartuni saqqummiunneqaqqaarmat tassa taamaniilli tassa tapersersortuarparput, maannamut suli taanna attapparput. Tassa ilisimaneqartutut Ilimmarfimmi nuuttussat taakkuupput tassa ilinniarfiit maannakkut annertoorujussuarmik tattoqisaaffioreersut. Taassuma saniatigut aamma Ilimmarfimmiinniartussaavoq atuagaateqarfipput aammalu toqqorsivik, tassani toqqortikkat aamma inissaaleqissunneqarput, kisianni minnerunngitsumik, tamakkua kulturikkut pisuussutigut, maannakkut kikkunnulluunniit tamanut saqqummiunneqarsinnaanngillat, taakani toqqorsivimmi inissaaleqinerujussuaq aamma pissutaalluni. Ilimmarfik uagut tungitsinnigut utaqqisinnaavoq. Makkua innissat taavalu atuarfiit tamakku ajornartorsiutigereerikkagut aaqqeqqaarlugit tamakkua. Tassami. Tamakkua aallokkusuppagut. Tassani siunertarilluinnarparput allaffissorneq annikillisarneqarnissaa, ilinniarfeqarfiup ataatsimoornerunissaa, ilisimasat katersuunnerunissaa, taavalu aamma nunarsuarmioqatitsinnut soorunami qaninnerunissarput. Taamaattumik taanna siunertaralugu taamatut pilersitsiniarpugut. Ilimmarfimmi tamakkua kikkunnut tamanut saqqumitinneqarsinnaanngussapput aammalu ilisimatusarnermi, ilinniarnermi aamma toqqaannarnerusumik atorneqarsinnaanngussallutik. Taamaattumik tassa Ilimmarfik uagut aallaqqaataaniilli tapersersorparput aammalu taanna attattuarparput. Soorlu makkua fondini ujarlernikuusut inuit. Ukiumma ataaseq marluk aningaasarsiorlutillu. Qassinik isertitsippat 75-iusut. Sumaatussuuvoq. Makkua meeqqat Qaanaami qiusut. Assigiinngitsorpassuit ilaa soorlu amigaatigineqareersut tamakkua suliareqqaarnagit maani angisoorsuarnissut tamaani sananiarsarisut uagut akuersaarsinnaavagut. Aamma massakkut ilisimatusarfeqarfipput annikitsuararsuuvoq, taamaattumik avataaninngaanniit tikisitsisarnereeraluagut illoqarfimmiunit assigiinngitsunut iluamik peqataaffigineqarsinnaaneq ajorpoq, ilisimatusarfiup annikippallaarnera pissutigalugu. Taamaattumik Siumumi Atassumilu isumaqatigiissutitsinni siunertarivarput aningaasanik katersinissaq aningaasaateqarfinninngaanniit taanna taassuma piviusunngortinneqarnissaa anguniarlugu. Taamaattumik tamassuma ineriartornerup pinngitsoornani kalitarisussaavaa, atuagarsornermut tunngatillugu atugarisat malinnaaniartussaapput, toqqorsivik malinnaaniartussaapput, allagaateqarfiit malinnaaniartussaapput. Inissaalatsinerullu pikiunerisaanik tamakku atorluarneqarsinnaaneri namminerisamik soorlu aporaaffiup ertulersimapput. Taamaattumik Pinngitsoorneqarsinnaanngitsuuvoq, inuiaqatigiinni Ilimmarfittut ittumik, katersorsimasumik, inissaqarluartumik, ammasumik tamanna atorneqarsinnaaneq ilinniartuinnaanngitsoq pigineqalernissaa. Kalaallit uagut ukiuni unnerujulini arlalinni atuagarsornermi qaatuussaqarpugut. Aammalu tamassuma qaatuussaqarnitta kingunerisaani toqqorsimasuuteqarpugut, allagaaterpassuaqarpugut, nunani allani tamani atorneqartartut, eriagineqartut. Aammalu oqaluttuarisaanitsinni annertuumik oqariartuuteqartut. Ajoraluartumilli inissaalatsisarnerup kingunerisaani avataaninngaanniit atorniarneqartuni aamma ilaatigut aamma killilersimaarneqartarput, sumiitsiffissaqartinnginnatsigit. Altså, vi har to store problemer. Den ene er, at vores magasiner er fyldt op. Og det vil sige, at vi kan ikke Marlunnik aaqqissuuteqarusuppugut, imaammat toqqorsivigut imaluunniit allagaateqarfigut maannakkut ulikkaavimmata. Allagaatinik toqqortassanik amerlasuunik maannakkut tigusissaarnikuuvugut. Namminersornerullutillu oqartussanut kommuninillu allagaqarsimavugut allagaatitik toqqortassaatitik uagutsinnut nassiuttassanngikkaat, naak inatsimmi allassimasoqaraluartoq allagaatit ukiut 15 qaangiukkaangata tunniunneqartassasut. Neriuutigilluinnarpara piffissami qanittumi annaasaqannginnitsinni aaqqiisoqarumaartoq. Allagaatigut toqqorsivinni pingasuni ilisaapput. Maani atuartarfimmiipput oqaluffiit imaluunniit ilagiit allagaatitoqarsui inuillu nalunaarsorsimaffii. Allanik allagaatitoqqanik pisariaqartitsileraangatta allamut piffissangaatsiarsuaq atorlugu aalleqqaartariaqartarpugut. Inuillu ikittuinnaanngitsut ukiumut 400 tungaannut allagaatitoqqanik misissuisarmata tamanna ilungersunarsinnaasarpoq. Ilimmarfimmiilerutta allagaatitoqaatigut ataatsimut Grønlandikalu inissaqartinneqartussaassapput. Taamaalilluni piuminarnerusumik taakkua atoriaannanngortussaassallutik. Toqqorsivillu ukiuni arlalissuarni immerneqarsinnaasussanngussalluni. Ilimmarfiup pilersinnerata kingunerisaani atugassarisaasut aammalu taakkununnga atuisinnaasut aamma ammassaaq. Uagut kalaallit nammineq ilisimatusarsinnaanissatsinnut nunatsinni ammaanneqaannarata, nunat allamiut aamma nunatsinni ilisimatusariartorsinnaanissaannut ammaatsissaaq. Taamaalilluni Kalaallit Nunaata nunat allamiullu aamma ilisimatussutsikkut annertunerusumik suleqatigiinnerulerneratik tapersersoqatigiilersinnaapput. Tamanna isumaqarpunga nunat allamiunut soqutigineqarluni isumaqarpunga tapersersorneqassasoq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Una eqqaaneqaqqajaasarami meeqqammi atuarfii taakkua imaat aserfallassimaqasunut aningaasaliissutissat piginnassuagut taava imaat Ilimmarfimmut aningaasaliiginnaqisaa taakkua immikkoorneri erseqqissagaat. Suu, naaggaluunniit, tassa meeqqat atuarfissat iluarsaanissaat taanna pingaartinneqartorujussuuvoq. Taannalu kalluarneqassanngilaq Ilimmarfiliorniarnermi. Kisianni aamma illuatungaatigut oqaatigisariaqarpoq. Ilimmarfiliunngikkaluarlutaluunniit meeqqat atuarfiisa iluarsaannerit saniatigut aamma pisussaaffigaagut ukua ingerlatsivit assigiinngitsut inigisaminnik mikersartorujussuit ilisimatusarfikkut, nunatta allagaateqarfikkut eqqaaginnarsinnaavagut. Taakkununnga aamma aningaasaliisariaqassuugut. Sooq taakkununnga aningaasaliissutissaraluagut Ilimmarfimmut nuinnarsinnaanngilagut. Isumaqarpunga meeqqat atuarfiisa iluarsaanneqarnissaat nutarternissaallu ataatsimilluunniit kalluarneqarunnanngitsoq Ilimmarfiliorniarnermi. Taakkua imminnut ikorfartoqatigiittuupput. Tassami aamma eqqaamasariaqarparput Ilimmarfiup pilersinneqarneratigut meeqqat atuarfianni ilinniartitaaneq ilaatigut qaffassarnialuugarput ukiuni makkunani atuarfitsialamik naleqqussarlugu. Aamma suli periarfissarisaarnerulissaagut sulisussat qaffasinnerusumik pikkorinnerulerlutillu ilinniagaqarnissaat. Taakkua imminnut ataqqissaarput. Suleriaasussanmi uani pingaartippara nammineq suleriuusissaq aalajangersinnaagakku. Taamaattumik pingaartitara unaavoq, oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartumik Kalaallit Nunaanni inissisimasuusut. Tassa nuna Tyskland, Frankrigilu annertuumik ilisimatussutsigut paasissutissanik katersuisarnermik taakkua nunat Issittumut tunngasut Kalaallit Nunaannut tunngatillugu ilisimasaqarnerpaajupput. Aammalu taakkua aallaavigalugit angalanerpaajuinnaratik aningaasaateqarnerpaat Europami nalilittut isigineqartarpoq. Taavalu aamma Kalaallit Nunaanni oqaluttuarisaanermi annertuumik ineriartornitsinni pingaaruteqataasuusimallutik. Taannartaa aallaaviuvoq pitsaasoq. Taamaattumillu isumaqarpunga taakkua attaveqarfiginerisigut isumaqarpunga ikiorluarsinnaagaatigut toqqaannartumik immaqa tuninngikkaluarluta imaluunniit tunigunissaq soorunami iluarnerussaaq. Kisianni taakku aamma attaveqaataa pingaaruteqartut. Nunami ilisimarinnittuupput assigiinngitsutigut, sumi aningaasat pitsaasumik pissarsisinnaassalluta. Aningaasanut inatsimmi, 2003-mi inatsimmi imannak allassimasoqarami Ilimmarfik 2005-imi naammassineqassasoq. Taanna ilippanarpa? Tassa nalunartorujuuvoq isumaqarpunga ukiup affap tulliuttup ingerlanerani, ukiami ataatsiminnit tungaanut, tamakku assigiinngitsorpassuit paasinarseqqissaarumaartut. Tassami soorlu oqartunga aatsaat qanittumi immikkut tassanngarpiannguaq aningaasaliinermi suliaqartussanik atorfilitsigallarpugut qaammatinut tallimanut. Taamani killilerallarlugu. Taamaattumik uanga naatsorsuutigeqqissaarpara ukiamut Inatsisartut ataatsimeeqqinnissaanut paasissutissat sukumiinerujussuit aamma neriuppunga nalunaaruteqarsinnaallunga, minnerpaamik 40 millioner pissarsiaraagut. Taava aningaasaliissutissat aningaasarnermut inatsisinni iluarsaaniartigit. Suleriusissanik uani pingaarnerpaaq unaavoq qinnuteqaatit nassiussiinnarnanga. Nalunaarfigisussaassavakka una qinnuteqaat nassiunnerani, soqutigissappagu piffissaq una aqqusaarsinnaavunga. Kalaallit Nunaat atukkatsinnut nassuiaateqarlunga lystspil foredrageqarlunga imaluunniit seqersitakkanik saqqummersitsinikkut, nassuiaassinikkut aammalu Kalaallit Nunaannut annertuumik tamakkununnga pingaaruteqartutut inuttut inissisimasut isigisakka peqatigisinnaallugit eqqarsarpugut saaffiginissalluta. Taamaasiornikkut qinnuteqaannarnanga kisianni sapinngisamik tunniussinnaasara tamakkerlugu tunniukkusullugu, anguniakkama uunga tunngatillugu pitsaanerpaamik angusaqarumallugu. Nuummi inissisimasussaammat Nuuk pinngitsoornani, Ilimmarfiup pilersinneqarnerata kingunerisaani illoqarfimmi ineriartorneq annertuumik Ilimmarfimmit sunniunneqartussaavoq. Ilisimatussutsigut tikeraartut aammalu ilinniartut amerlanerisigut aammalu soorlu aamma illorsuilluunniit aamma taanna kusanartumik inissisimanera peqqutigalugu annertuumik ineriartornerput peqataasussaammat. Illoqarfittut ikinngutai arfineq-pingasuusut aamma taakku saaffigivakka, suleqatiseralugit tapersersueqataaqullugit aammalu uani ineriartortitseqataanermi annertunerusumik sunniuteqaqataasinnaanera nassuiaateqarfigalugu. Tamannalu aamma soorunalimi illoqarfitta borgmesterip ilisimatippara taamaattoqartoq aamma taanna taassuma Annitta Davidsen ikiorumavaatigut tapersersorluta massuma suliap ingerlalertorsinnaanissaanut suleqataajumalluni.